Fáar kindur gefa frekar eftir stilltum hundi sem labbar í átt að þeim heldur en geltandi hundi. Það standa frekar framan í þeim geltandi. Það er heldur ekki nóg að tæta féð áfram. Það verður að halda utan um hópinn. Þeir verða líka að halda rósinni nálægt kindum. Verða tilbúnir að fara nálægt. Hér er ég að nota skipanirnar hægri og vinstri. Það er annað sem ég verð að leggja sérstaka áherslu á og það er ekki til neins að hundarnir hlýði, að þeir sitji og bíði nema þeir séu ávallt tilbúnir að rjúka að stað um leið og þeir fá skipun. Þessir hundar eru geysilega áhugasamir viljugir. Það er þeirra líf og yndi að vinna. Það verður að virkja þennan kraft, viðhalda honum og leyfa þeim að nota hann. Þeir sem rækta þessa hunda eru að rækta fram sem mesta virkjanlega eiginleika, hæfileika. Líkt og sá sem ræktar góða hesta, leitast við að rækta hesta sem hægt er með tamningu að gera góða. Þennan hund prins sem ég hef notað öðru hvoru hér í myndbandinu og þið sjáu hérna að vera að smala gæsum lét ég frá mér cirka 8 mánaða gamlan vegna þess að ég hafði fleiri hunda en ég þurfti á að halda og ég hélt líka að ég var að gera manninum sérstakan greiða. Nokkrum mánuðum seinna var honum skilað sem algjörlega vonlausum. Margir hundar frá mér hafa orðið góðir. En þetta er þó ekki eina skipti sem einhver hefur afsakað eigið getuleysi með því að kenna hundunum um. Það kemur oft fyrir að maður lendir í einhverjum erfileikum með að þjálfa hundana. Það er eitt af því sem gerir hundatamningar spennandi að fást við erfileika og sigrast á þeim. Það er sjálfsagt að leyfa hundunum að vinna nautgripum og kúm. En það er hæpið að varasamt að þjálfa á nautum ef á síðar að nota þá til þess að vinna kindum. Þeir geta orðið of harðir. Eftir að hundurinn kom heim, hann prins, þurfti ég eyða smá tíma í að kenna að koma honum á stað. En eftir að hann var kominn á stað var mjög auðvelt að eiga við hann. Og samanlagt held ég aldrei eitt jafn litlum tíma í hund til að gera hann jafn góðan og þessir. Þó hann sé góður heim í bæ, þá var það sérstaklega þegar maður er kominn út fyrir tún. Út í móana, út í hlíðarnar. Að hann er góður. Hann á eftir að batna mikið með árunum. Ég hef haft nokkra hunda á svipuðu reki svo hann hefur ekki fengið það mikla vinnu ennþá.
Þetta er geysilega vel ræktaður hundur. Mammans er undan verðlaunahundum í allar áttir og pappans var skoskur verðlaunahundur, einn allra besti hundur sem ég séð, bæði í fjárhundakeppnum og til almennra vinnu. Og var sendur til Bandaríkjanna fyrir ofþjár, hétt Vic. Þetta er hundaflautan, það getur verið nauðsynlegt og er mjög gott að hafa svona